Pa esnan ku ta sinti falta di nan mayor, awor ku nan e último, e último, pa promé bia, hopi bia, pa promé bia, ora ku un persona ta sinti falta di su hende, su ser kerí a fayesé, ta importante pa bo buska moda di hasi algu den memoria di e persona aki. Por ehèmpel, si tur ora bo tabata bai na kas, tur djadur Pasku, bai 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 dal un brinda serka bo mayornan, bai kome, purba moda ku e otro familiaresnan, hasi algu, por ser bou di palu di bo mesun kas i invitá tur hendenan i pone bo rekordá e persona ei na manera kon e tabata. Anto einan bo por kibra e tradishon. Esei ta parti ku mi mensahe pa e aña aki di Pasku ta di buska moda di kibra ku tradishonnan ku bo tabata tin promé i kuminsá bin ku otro tradishonnan pa asina ku nan bo por hiba e proseso di despedida di bo ser kerí un tiki mas ayá i no keda pegá den e parti di tristesa ku bo tabata den. Asina bo ta duna e persona ei mas bida, kuando bisa den momento i tambe pa bo mes tambe lo ta un manera bon pa bo por deal ku e situashon aki den e temporadanan di fiesta aki ku ta hopi di nos deseá pa nos ser kerínan tabata huntu ku nos.